Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, anda tfehmemt belli yella uɣbel cwiya sur le plan technique. Bac ad nexdem le direct akini, ass-agi, nebɣa ad d-nuɣal, ad d-nawi, surtout imi tarbaɛt n la JSK tewwi abrid n Ghana, anda ara turar le premier tour, donc la Ligue des champions africains. Ad turar le match éliminatoire, aller et retour dakini. Tuɣalin ass n 28 septembre, ma d ass n 20 akini, le match aller ara d-yilin dihina, donc di Accra, di tmurt n Ghana. La JSK ad turar nettat akked terbaɛt iwumi qqaren Bibiani Gold Star Football Club, akka i s-qqaren, tama taɣerbit n tmurt n Ghana. Tennulfa-d deg useggas 1998, melmi kan i d-tennulfa. Tesɛa un stade, qqaren-as Duns Park, yettawi 7000 n yimferǧen, d aya yettawi. Par rapport à la JSK, 50000 yimferǧen, twalam amek. Donc, d yiwet n terbaɛt i d-yennulfan, yewwi championnat ilindi. D ayfi ad as-turar akkagi d la JSK, axaṭer nwulef i tmurt-agi n Ghana, tid yetturaren la Ligue des Champions, la CAF, d Asante Kotoko akked Hearts of Oak, akka i sent-qqaren, snat trebbuyaɛ meɛrufit, mucaɛet acḥal n lesnin. Donc, nniɣ-as, ad wen-id-awi, nenwa ad nexdem un direct akkagi, anda tzemrem ad d-tekkim. Malheureusement, la connexion, nesɛa un problème diɣenni, icebba-yi-d Rebbi, n logiciel, ilaq ad t-nrégli bac akken i nezmer ad d-nexdem le direct. Ad nseyyi plusieurs fois, ayma nufa-d la formule lɛali, acḥal ay ur d-nexdim ara, akken teẓram les logiciels ttbeddilen, ttbeddil diɣenni ttawilat usufeɣ. Donc, la réalisation, bac ad nréaliser. Donc, d acu ad d-nini kan di terbaɛt n la JSK, terza ar Accra, tewweḍ, truḥ en avion spécial, tewweḍ, donc, tameddit akini, tewweḍ ar dihin ar Accra bac ad turar timlilit-ines contre Bibiani Gold Star. Ad d-tuɣal, akken kan ara d-tuɣal ad turar nettat akked l'USM Mustɣanem, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n 24 septembre, sin ɣer-s match retour akked Bibiani Gold Star akini, sin ɣer-s ad turar ass n 2 tuber akked Lmuludiya n Lezzayer. Akka tettwalim, yeqwa leqdic ɣef terbaɛt n la JSK, amek ara tsellek iman-is, 12 wussan, rebɛa les matchs, win ɣer win, yernu sɛan akkit l'importance i terbaɛt n la JSK. Akken ma llan sɛan l'importance-ines. Les matchs, la Ligue des Champions, bien sûr, c'est une importance capitale, axaṭer tuɣal-d ɣer la compétition africaine, donc ilaq ad terbeḥ, ilaq ad tkalifyi. Umbeɛd, diɣenni dakini, ur ilaq ara ad terraṭi le début du championnat, xas akkenni cwiya kan i tebda, akken teẓram, jusqu'à présent, deux nuls et une défaite i tesɛa terbaɛt n la JSK, tesɛa match en retard, snat tnuqiḍin i tesɛa, c'est peu. Donc, c'est difficile ad d-nexdem le direct. Ttwaliɣ yettsinyali-d dihina belli ad yeḥbes le direct. Ad wen-iniɣ, surfet-iyi. Sya ad d-xedmeɣ un direct, akkagi ad wen-t-id-awiɣ. Sya ad enregistriɣ ayen akka i wen-id-nniɣ akka tura, bac ad t-id-sɛeddiɣ. C'est une vidéo, ad tettwalim mbeɛd, mebla ma tettkupi akkagi. D acu, c'est dommage, ur tizmirem ara ad d-tessiwlem, mais sya ar azekka ad regliɣ imahat timacinin bac ad yuɣal kullec ad ileḥḥu akken iwata. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.